Hi guys. Aji to bhat nakhai kena duijon etu khabole ase de. Mota la treat. Aro tai to gastric ase, etu para tai to hoile fry khan eku nakhai. Without oil. Ne tai to boil kuri kena khabole ase. Aro moi to etu chopstick to poila to olop khaise hoile bi eman experience to nahoile bi try kuribole ase. Chal, khabo, prarthana karo. Amen. Let's start. Chu, first bite, chu. Wow, very tasty. Na. Yummy, yummy. Aji tu bhat nakhabo. Etu ase. Beans. Aro mota toh chilli powder bi bishi halisile, mircha bi kha ase na. Bishi spicy khai aro niki na. Moi la nishina khabo paribo apni. Apni ke morom lagi ase. Apni kineka khai ase najane. Hoile bi moi adat hoise. Etu bhal ase na. Etu karne. Mircha aro oil laga toh adat hoise moi. Ha. Town te restaurant te pa tu bhal na etu bhal? Hotel khan na. Ena kobo, etu bhal ase. Please follow me. Thank you. Come on. Phulkobi halise koile aro eman bhal hobo na. Lettuce tate ase to. Moi olop lobo. Lettuce tu? Oh. Aya, moi naparo she etia tu. Moi to experience nai chopstick tu moi tu na. Chopstick tu rakhi dibo mon ase. Hat pra loi dibo ni. Ki hoise chopstick to? Hoise moi chopstick to. Etia eman khata khata hoise. Apni moi ke hikaise, etia to moi bhal kuri ase. Hoile bi etu use nakure eman bishi kiba hoise to, use hoise na. Eman to expert nai. Oh, please, spoon dibi na, moi spoon. Tate rakhi dise. Thank you. Moi toh hoishe Luna aro Miro karne rakhi dibo etu na. Doraemon, Luna, Miro tai tinjon karne rakhi di ase de etu de. Wah, pet bhorta hoise. Bishi khaise aji toh. Spoon loba? Na? Khata khata hoise to, na? Hobo, hobo. Spoon para khai lobi na, moi la spoon para na. Moi apni ke rukhi thakibo ni? Aro pani. Oh. Yate para pani. Aya, bishi khai dise moi. Moi bi pani ani dibo na. Pani na? Okay, ani dibo. Kari dibo ni? Kari dibo bas. Aiya, taste ase bro. Oh, bapre. Mota pra kha, etu dikhi kena moi bhoi kha ase. Aiya, oil bishi ase. Aru etu plus chili powder. Aro kiba mircha bi kha ase, chili powder already hali dishe already tai, aro mircha bi kha ase. Tai karne toh spicy nohobo la aro. Aiya, moi toh oil toh bishi khabo napare o. Hoile bi eni bi nakhai moi toh, na? Gastric para eni moi toh oil nakhai, mircha khan bi nakhai. Boil, boil na, bishi bhag boil, boil hi khai. Hoile bi moi aji toh chow toh tasty banai dishe de. Pasina bi bishi ulai ase mota toh. Ki ki khale bi pasina bishi ulai de. Pani khale. Chopstick. Done. Thik para khaise. Mitha para khai dise. Aji tu iman bhal para banai dise. Acha. Bhat nakhabo, etu iman mitha para khaise. Aro apni khan sai dia nishina. Aro next video te rukhi thakibi. Moi khan bi bhal content anibole try kuribo. To next video te log kuribo. Bye. Bye bye.